Έρος, ανήκατε μάχαν, έρος, ως εν κτήμας υπήπτης, ως εν μαλακές παριές, νεάνιδος, εν ηχεύης, φυτάς διπερπόντιος, εν εταγρονόμης αυλές, και σούτα θανάτων φίξιμος ουδείς, ούθα μερίων σε γανθρώπων, ο δέχον μέμεινεν, σύ και δικαίως, αδίκους φρένας, παρασπάς επιλόβας, σύ και το δενίκος ανδρών ξύνεμον έχεις ταράξας, νικάς δεν αργείς βλεφάρων, ήμερος εφλέκτρου νύμφας. Των μεγάλων πάρεδρος εν αρχές θεσμών, άμαχος γάρ εμπέζει Θεός, Αφροδίτα. When my love swears that she is made of truth, I do believe her, although I know she lies, that she might think me some untutored youth, unlearned in the world's false subtleties. Thus, vainly thinking that she thinks me young, although she knows my days are past the best, simply I credit her false-speaking tongue. On both sides thus is simple truth suppressed. But wherefore says she not she is unjust? And wherefore say not I that I am old? Oh, love's best habit is in seeming trust, and age in love loves not to have years told. Therefore I lie with her, and she with me, and in our faults by lies we flattered be. Θεός μου, φαίνεται στα αλήθεια εμένα εκείνος ο άντρας που κάθεται αντίκρι σου, και από κοντά τη γλύκα της φωνής σου απολαμβάνει και το γέλιο σου, που ξελογιάζει και που λιώνει μες στο στήθος την καρδιά μου, σου το ορκίζομαι, γιατί μόλις που πάω να σε κοιτάξω, νιώθω ξάφνου να μου κόβεται η μιλιά μου, μες στο στόμα η γλώσσα μου στεγνώνει, πυρετός κρυφός με σιγοκαίει και μη τε βλέπω τίποτα μη τε ακούω, βουίζουν τα αυτιά μου και ένας κρύος υδρότας στο κορμί μου περιχάει, τρέμω, σύγκορμη, αχ, και πρασινίζω σαν το χόρτο και λέω πως λίγο ακόμη και πάει. Θα ξεψυχήσω. Not a red rose or a satin heart. I give you an onion. It is the moon wrapped in brown paper. It promises light like the careful undressing of love. Here, it will blind you with tears. It will make your reflection a wobbly photo of grief. I am trying to be truthful, not a cute card or a kissogram. I give you an onion. Its fierce kiss will stay on your lips, possessive and faithful as we are, for as long as we are. Take it. Its platinum loops shrink to a wedding ring, if you like.
lethal. Its scent will cling to your fingers, cling to your knife. He walks in beauty like the night of cloudless climes and starry skies. All that's best in dark and bright meet in her aspect, in her eyes, thus mellowed by that tender light that heaven to gaudy day denies. One shade the more, one ray the less, had half impaired the nameless grace that waves from every raven trees, softly lightens o'er her face, and thought's serenity, sweet express, how pure, how dear this dwelling place. Upon her cheek or o'er her brow, so calm, so soft, yet eloquent, those smiles that win, those tints that glow, but tell of days in goodness spent, a mind at peace with all below, a heart whose love is innocent. Το λευκό σώμα αυτής της γυναικός φωτίζονταν εκ των έσωθεν με ένα φως τόσο λαμπρό, ώστε εδέησε να πάρω τη λάμπα και να την ακουμπήσω χάμως στο πάτωμα, που να μπορέσουνε οι σκιές των δύο τόσο ευγενικών μας σωμάτων να προβληθούν στον τοίχο με μίαν ιερατικότητα βιβλική. Η λάμπα έκαιε συνεχώς. Η πηγή του πετρελαίου ήτανε ανεξάντλητη. Όλη τη νύχτα, την ακόλουθη μέρα κι όλη την επόμενη νύχτα, χάμος στο πάτωμα, πάνω στα πλούσια στιβαγμένα χαλιά, τα ωραιότερα φρούτα, τα λαμπερότερα λουλούδια, όπου επικρατούσαν οι πικροδάφνες, άσπρες και ρόδινες, η ατμόσφαιρα συμβολική, από ένα κίτρινο χρυσό. See what a charming smile I bring, which no one can resist. For I have found a wondrous thing, the fact that I exist. And I have found another, which I now proceed to tell. The world is so sublimely rich that you exist as well. Fact 1 is lovely, and so is 2. But oh, the best is 3. The fact that I can smile at you, and you can smile at me. Oh, my love is like a red, red rose that's newly sprung in June. Oh, my love is like the melody that's sweetly played in tune. So fair are thou, my bonny lass, so deep in love am I. And I will love thee still, my dear, till the seas gang dry. Till the seas gang dry, my dear, and the rocks melt with the sun. I will love thee still, my dear, while the sands of life shall run. So fare thee well, my only love, and fare thee well a while, and I will come again, my love, though it were 10,000 mile. Να σου γλύψω τα χέρια, να σου γλύψω τα πόδια. Η αγάπη κερδίζεται με την υποταγή. Δεν ξέρω πώς αντιλαμβάνεσαι εσύ τον έρωτα. Δεν είναι μόνο μουσκέματα χιλιών, φυτέματα αγκαλιασμάτων στις μασχάλες, συσκότηση παραπόνου, παρηγοριά σπασμών. Είναι προπάντων η επαλήθευση της μοναξιάς μας όταν επιχειρούμε να κορνιάσουμε σε δυσκολοκατάκτητο κορμί. Some have won a wild delight by daring wilder sorrow. Could I gain thy love tonight, I'd hazard death
tomorrow. Could the battle struggle earn one kind glance from thine eye, how this withering heart would burn the heady fight to try. Welcome nights of broken sleep and days of carnage cold, could I deem that thou wouldst weep to hear my perils told. Tell me, if with wandering bands I roam full far away, wilt thou to those distant lands in spirit ever stray? Passion's strength should nerve my arm, its ardour stir my life, till human force to that dread charm should yield and sink in wild alarm, like trees to tempest strife. If hot from war I seek thy love, darest thou turn aside? Darest thou then my fire reprove by scorn and maddening pride? No, my will shall yet control thy will so high and free, and love shall tame that haughty soul, yes, tenderest love for me. I'll read my triumph in thine eyes, behold and prove the change, then leave perchance my noble prize once more in arms to range. I'd die when all the foam is up, the bright wine sparkling high, nor wait till in the exhausted cup life's dull dregs only lie. Then love thus crowned with sweet reward, hope blessed with fullness large, I'd mount the saddle, draw the sword, and perish in the charge. Έτσι μιλάω για σένα και για μένα, επειδή σ' αγαπάω και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού. Για σένα μέσα στα σεντόνια να μαδάω λουλούδια και έχω τη δύναμη αποκοιμισμένο να φυσάω, να σε πηγαίνω παντού. Σ' έχουν ακούσει τα κύματα, πως χαϊδεύεις, πως φυλάς, πως λες το τι, το Πάντα εμείς, το φως και η σκιά, πάντα εσύ τα στεράκι και πάντα εγώ το σκοτάδι. Πάντα εσύ το πέτρινο άγαλμα και πάντα εγώ η σκιά που μεγαλώνει. Το κλεισμένο πατζούρι εσύ και τα αεράκι που τα ανοίγει εγώ, επειδή σ' αγαπάω και σ' αγαπάω. Πάντα εσύ το νόμισμα και εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο, τόσο η ελάχιστη σου αναπνοή που πια δεν έχω τίποτα μέσα στους 4 στίχους. Το ταβάνι, το πάτωμα, να φωνάζω από σένα και να με χτυπάει η φωνή μου, να μυρίζω από σένα και να γριεύουν οι άνθρωποι. Επειδή τα δοκίμαστο και τα παλιού φερμένο δεν το αντέχουν οι άνθρωποι και είναι νωρίς, μ' ακούς. Είναι νωρίς ακόμα μέσα στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμα μέσα στον κόσμο αυτόν, μ' ακούς. Είμαι εγώ, μ' ακούς. Σ' αγαπάω, μ' ακούς. Πού μ' αφήνεις, πού πας, μ' ακούς. Θα έρθει μέρα, μ' ακούς. Για μας, μ' ακούς. Πουθενά δεν πάω, μ' ακούς. Ή κανείς, ή κι οι δυο μαζί, μ' ακούς. In summer's heat and mid-time of the day, to rest my limbs upon a bed I lay. One window shut, the other open stood, and gave such light as twinkles in a wood, like
twilight glimpse at setting of the sun, or night being past and not yet day begun. Such light to shamefaced maidens must be shown, where they may sport and seem to be unknown. Then came Karina in a long, loose gown, her white neck hid with tresses hanging down, resembling fair Semiramis going to bed, or lace of 1,000 wooers sped. I snatched her gown. Being thin, the harm was small, yet strived she to be covered therewithal, and striving thus like one that would be cast, betrayed herself, and yielded at the last. Stark naked as she stood before mine eye, not one wen in her body could I spy. What arms and shoulders did I touch and see? How apt her breasts to be pressed by me. How smooth a belly under her waist saw I. How large a leg, and what a lusty thigh. To leave the rest, all liked me passing well. I clinged her naked body. Down she fell. Judge you the rest. Being tired, she bade me kiss. Jove send me more such afternoons as this. Ο κόσμος όλος είμαι εγώ. Μέσα από τα χρυσοκόκκινα μαλλιά μου, απ' τη ματιά και από τα δάχτυλά μου της ειδονής πετιέται το στοιχείο. Ελάτε, ο κόσμος όλος είμαι εγώ. Όμως, αγάπη μη γυρεύετε από μένα. Δεν θα με ειδείτε μπρος σας να λυγίσω και πάνε τα τραγούδια σας χαμένα. Μέσα μου άγριες νιώθω επιθυμίες και τις ερωτευμένες σας καρδιές. Πώς θα ήθελα να μπόρια να μασίσω με τα λευκά μου δόντια τα γερά σαν φρέσκα μυγδαλάκια τραγανά και τον αιμάτινο χυμό τους να ρουφήξω. Δάκρυα δεν θέλω. Δάκρυα δεν θέλω, δεν ζητώ. Παρά φωτιά για τη φωτιά μου, τα σαρκικά φιλιά μου, στόμα που στάζει φλόγα να γευτεί. Τι μου νοιάζει τότες κι αν κοπεί το νήμα απ' της μοίρας μου τα δράχτη. Αφού θα νιώθω πως από ειδονή θα σκορπιστεί το είναι μου σε στάχτη. Μη δω πόνος μου δε σε κρατά, μη δε πια τα δάκρυά μου. Κάθε μέρα φεύγεις μακριά κι όλο πιο μακριά μου. Τυλιγμένον μες στη συννεφιά και στην καταχνιά αλιά μου. Δε σε ξεχωρίζει καθαρά η θαμπή ματιά μου κι αν χαθείς για με παντοτινά, θλιβερέ ερωτά μου, πάνε της ψυχής μου τα φτερά, πάει και το χρυσάφι της καρδιάς μου. I cry your mercy, pity, love, aye, love. Merciful love that tantalizes not, one-thoughted, never wandering, guileless love, unmasked and being seen without a blot. Oh, let me have thee whole, all be mine. That shape, that fairness, that sweet minor zest of love, your kiss, those hands, those eyes divine, that white, warm, lucent, million-pleasured breast, yourself, your soul, in pity give me all. Withhold no atom's atom, or I die. Or, living on, perhaps, your wretched thrall, forget, in the midst of idle misery, life's purposes. The palate of my mind losing its gust, and my ambition blind. Ο έρωτας. Όνομα ουσιαστικών. Πολύ ουσιαστικών. Γένους ούτε θηλυκού,
ούτε αρσενικού. Γένουσαν υπεράσπιστου. Ενικός αριθμός. Πληθυντικός αριθμός. Οι ανυπεράσπιστοι έρωτες. Ο φόβος. Όνομα ουσιαστικών. Στην αρχή ενικού αριθμού και μετά πληθυντικού. Οι φόβοι. Οι φόβοι. Οι φόβοι από εδώ και πέρα. Η μνήμη. Το κύριο όνομα των θλίψεων. Γένους θηλυκού. Ενικού αριθμού. Μόνο ενικού αριθμού και άκλητη. Η μνήμη. Η μνήμη. Η μνήμη. Η νύχτα. Όνομα ουσιαστικών. Γένους θηλυκού. Ενικός αριθμός. Πληθυντικός αριθμός οι νύχτες. Οι νύχτες. Οι νύχτες από εδώ και πέρα. Her ivory hands on the ivory keys strayed in a fitful fantasy, like the silver gleam when the poplar trees rustle their pale leaves listlessly, or the drifting foam of a restless sea when the waves show their teeth in the flying breeze. Her gold hair fell on a wall of gold, like the delicate gossamer threads spun on the burnished disk of the marigold, or the sunflower, turning to meet the sun when the gloom of the jealous night is done, and the spear of the lily is aureoled. And her sweet red lips on these lips of mine burned like the ruby fire set in the swinging lamp of a crimson shrine, or the bleeding wounds of the pomegranate, or the heart of the lily drenched and wet with the spilt-out blood of the rose-red wine. Καμιάν από τις πίκρες μου δεν γνώρισες. Τις πίκρες μου τις άσωτες, τις μαύρες. Και στον ματιών μου μες στο φεγγοβόλημα τα δάκρυά μου στεγνωμένα ταύρες. Εσύ μονάχα το γλυκό χαμόγελο καμάρωσες στα χείλη μου απλωμένο και έχεις μες των ματιών μου το ξαστέρωμα, τον πόθο σου τρελά καθρεφτισμένο. Με γνώρισες να γέρνω στην αγάπη σου σαν πεταλούδα στο άλικο λουλούδι και να σκορπίζω όσο η καρδιά μου εδίνονταν μεθυστικό το ερωτικό τραγούδι. Γνώρισες της καράς μου το άγριο ξέσπασμα στον ανοιξιάτικον αγρό που ευώδα, λαχτάρα κύμα εγίνονταν οι αγκάλοι μου, τα νιάτα σου να σφίγγει και τα ρόδα. Εσύ ποτέ κρυφά δεν ακολούθησες το βήμα μου σαν φεύγω από κοντά σου, κι όμως και με τη σκέψη σου μου δόθηκες και με τη φλόγα ακόμα του έρωτά σου. Μα ποιος το ξέρει αν μια στιγμή βρισκόσουνα κάπου που να με βλέπεις όταν γέρνω και σκύβω μαζοχτή κάτω από τ' άγριο χτύπημα τις τριγκές φωνές που σέρνω ανάκουες και στου πόνου το ξεχύλισμα το δόσιμο στο ξέψυχο μεθύσι τα δάκρυα. Θα μ' αρνιώσουν όλα αν τα βλέπες. Κι όμως μου λες πως με έχεις αγαπήσει. Κι αν για τον έρωτά μου δεν μπορώ να πω, αν δεν μιλώ για τα μαλλιά σου, για τα χείλη, για τα μάτια,
όμως το πρόσωπό σου που κρατώ μες στην ψυχή μου. Ο ήχος της φωνής σου που κρατώ μες στο μυαλό μου. Οι μέρες του Σεπτέμβρη που ανατέλουν στα όνειρά μου. Τις λέξεις και τις φράσεις μου πλάττουν και χρωματίζουν εις όποιο θέμα κι αν περνώ. Όποια είναι η ιδέα κι αν λέγω. I dream of you, to wake. Would that I might dream and not wake, to slumber on, nor find with dreams the dear companion gone. As summer ended, summer birds take flight. In happy dreams I hold you full in night. I blush again, who waking looks so wan, brighter than the sunniest day that ever shone. In happy dreams your smile makes day of night. Thus only in dream we are at one. Thus only in a dream we give or take the fate that maketh rich who take or give. If thus to sleep is sweeter than to wake, to die must surely be sweeter than to live, though nothing else is new beneath the sun. And I want to play hide and seek and give you my clothes and tell you I like your shoes and sit on the steps while you take a bath and massage your neck and kiss your feet and hold your hand and go for a meal and not mind when you eat my food and meet you at Rudy's and talk about the day and type your letters and carry your boxes and laugh at your paranoia and give you tapes you don't listen to and watch great films and watch terrible films and complain about the radio and take pictures of you when you're sleeping and get up to fetch you coffee and bagels and Danish and go to Florent and drink coffee at midnight and have you steal my cigarettes and never be able to find a match and tell you about the program I saw the night before and take you to the eye hospital and not laugh at your jokes and want you in the morning but let you sleep for a while and kiss your back and stroke your skin and tell you how much I love your hair, your eyes, your lips, your neck, your breasts, your arse, and sit on the steps smoking till your neighbor comes home and sit on the steps smoking till you come home and worry when you're late and be amazed when you're early and give you sunflowers and go to your party and dance till I'm black and be sorry when I'm wrong and happy when you forgive me and look at your photos and wish I'd known you forever and hear your voice in my ear and feel your skin on my skin and get scared when you're angry and your eye has gone red and the other blue and your hair to the left and your face oriental and tell you you're gorgeous and hug you when you're anxious and hold you when you're hurt and want you when I smell you and offend you when I touch you and whimper when I'm next to you and whimper when I'm not and dribble on your breast and smother you in the night and get cold when you take the blanket and hot when you don't and melt when you smile and dissolve when you laugh and not understand why you think I'm rejecting you when I'm not rejecting you and wonder how you could think I'd ever reject you and wonder who you are but accept you anyway and tell you about the tree angel enchanted forest boy who flew across the ocean because he loved you and write poems for you and wonder why you don't believe me and have a feeling so deep I can't find words for it and want to buy you a kitten I'd get jealous of because it would get more attention than me and keep you in bed when you have to go and cry like a baby when you finally do and get rid of the roaches and buy you presents you don't want and take them away again and ask you to marry me and you say no again but I keep on asking because though you think I don't mean it I do always from the first time I asked you and wander the city thinking it's empty without you and want what you want and think I'm losing myself but I'm safe with you and I tell you the worst of me and I try to give you the best of me because you don't deserve any less and answer your questions when I'd rather not and tell you the truth when I really don't want to and try to be honest because I know you prefer it and think it's all over but hang on for just 10 more minutes before you throw me out of your life and forget who I am and try to get closer to you because it's a beautiful feeling learning to know you and well worth the effort and speak German to you badly and Hebrew to you worse and make love with you at 3 a.m. and somehow communicate
some of the overwhelming, undying, overpowering, unconditional, all-encompassing, heart-enriching, mind-expanding, ongoing, never-ending love I have for you.